Патӑрьел районӗ, Ҫӗнӗ Шупашкарпа Канаш хулисем укҫа-тенкӗ илӗртессипе малтисен ретӗнче. Пӗчӗк бизнес ялсемпе хуласенче тӗпленме кӑмӑллать. Районсемпе хуласене инвесторсене мӗнле явӑҫтармаллине паян Пӑла тӑрӑхӗнче ирттернӗ стратегиллӗ сессире сӳтсе яврӗҫ. Районпа хула аталанӑвӗ укҫа хывакансенчен те чылай килет. Ку енӗпе патшалӑх шайӗнчи программӑсем пулӑшу кӳмелле. Пӗчӗк тата вӑтам услам, сӑмахран, 5 миллион таран ҫӑмӑллӑх кредичӗ илме пултарать. Унӑн проценчӗ тӗп ставкӑн ҫурри. Инвесторсене илӗртме муниципалитетӑн та меллӗ условисем сӗнмелле. Ҫак 190 гектар ҫӗр ҫинче патшалӑх ҫӗрӗ пур. Хӑшӗсене эпир вӑхӑтлӑха ял хуҫалӑх предприятине арендӑна панӑ. Эпир килекен инвестора ҫак ҫӗрпе те тивӗҫтерме пултаратпӑр. Чи пӗрремӗш услови ҫакӑ вит-ха. Пушӑ лаптӑк ҫумӗнче пирӗн ГРС пулни, урӑхла каласассӑн газ системи пулни питӗ вырӑнлӑ, лайӑх. Мӗншӗн тесессӗн ҫак газ системи пирӗн халь вӑл ҫур хӑватпа кӑна ӗҫлет. Енчен те ҫакӑнта пӗр-пӗр лайӑх пӗчӗктерех завод е теплица пулсассӑн кунта газ системине туртмалла мар. Республикӑри кашни район хӑйне евӗрлӗ. Елчӗк тӑрӑхӗ пулӑхлӑ ҫӗрсемпе пуян пулсан, Шӑмӑршӑ районӗ вӑрмансемпе. Чӑваш вӑрманӗ наци паркӗ 25 000 гектар ҫӗр йышӑнать. Кунта канма та, туризма аталантарма та майсем чылай. Вӑрман касса хӑма сутнин те малашлӑхӗ ҫук, сӗтел-пукан тумалла. Бизнеса аталантарма ытти патшалӑх проекчӗсем те пулӑшасса шанаҫҫӗ район пуҫлӑхӗсем. Калӑпӑр, Шӑмӑршӑра шыв управӗ хута каясса кӗтеҫҫӗ. Ӑна «Таса шыв» наци проекчӗпе вӗҫлемелле. Шыв пӑрӑхӗсене хута ярсан, ҫак пирӗн пысӑк водохранилищӗне хута ярсан, пирӗн валли питӗ инвестици киле те шутлатпӑр. Ҫӗр айӗнче тухакан пурлӑхсем пирӗн пур трепел, вӑл питӗ хальхи вӑхӑтра питӗ востребованный, ӑна тӗрлӗ тӗлте усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑн пекех турттараҫҫӗ, правда, Красноармейскинчи кирпӗч заводне, но анчах тепӗр калаҫу ирттеретпӗр. Ҫак инвесторпа пирӗн патра ҫак треппер пирки производство уҫас пирки. Ҫӗр пурлӑхӗсенчен кунта кальций те пур. Ҫӗр ҫийӗнче выртнӑ май ӑна кӑларма питӗ ансат. Асӑннӑ элемент удобрени пек питӗ кирлӗ. Кашни районӑн инвестора илӗртме майсем пур. Вӗсене пӗрле пухса, услама ҫӑмӑллӑхсем туса парса ялта пурӑнакан ҫынсен пурнӑҫ шайне ӳстерме май пулӗ. Ҫӗнӗ предприятисем хута кайсан район хыснине хушма укҫа кӗрӗ, ҫынсен тупӑшӗ те ӳсӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.